Many thanks, Baderman. Wi drai langa, euro taki 11:30 en a e wroko, en no sabi den tra sma e wroko. Dus 2 uurtjes eerder, dan kan het wel, maar den yuru ya, dan bijna yu abi fu go didon fu yu mus opo baka, vooral efu yu lesi, hè. Vooral fu yu lesi, en fa yu si euro e klage dya, dati wani taki a lesi pikinso, a e opo lati, te a didon lati. Yu abi son sama, o moo lati a go didon, o moo fuuku a e weki. Yu e begrijp, yu abi son sma te a go didon lati, dan a e wiki moro fruku, en te a go didon fruku a e wiki lati. Ma euro so te sinti a go didon lati, a no e opo lati. Nownow winsi wan sama ben wani gi Sniper wan bosi, a poi, a bril o sutu yu kii. Nee, is niet waar. Dan fa a e go anga u, den sama? Te dya sonde, bijna mi á kon live, ala sma e go a White Beach. Mi sani du mi fu mi á go tu. Ma bereken no span mi, dan oso mi o naki den sma even wan sani later, efu mi moto, mi o moto, efu mi no moto, mi e don fu mi sribi, of yu o don plei anga yusrefi sabi. Ya, na kon 4 wan duru, yu begrijp? Te yu de a osu, ne yu anga a frow de a osu, san wi o du? A lobi wi o meke, ne de efu yu anga yu uman e tan, ma a nái wani meke lobi op tijd anga yu, na a fi yu á de moo ye, ma kande u de omdat u mus de. A omen sama, a omen man anga uman e libi a ini osu ya, den de omdat den mus de, ma a ná omdat den wani de. Omdat a pisi de pasa kaa bijna. Yu e ferstan? Yu abi uman anga man di e libi a ini osu ya, na omdat den de, omdat den mus de, ma a ná omdat den wani de. Omdat a pisi de pasa kaa, na frantwortu meke den e de. Soms yu e si taki, ei, san, efu mi losi a frow ya mi o fokop, of kande efu mi losi a man ya mi o fowtu, yon. Dan yu anga a sama de, ma hopelijk a fi yu á de moo, a wan lastig sani. Ai, te yu ervaar den sani ya ini a libi, da te wan sama e taki abaa, mi lobi mi man, ma mi nái fusutan en, of mi lobi mi frow, ma mi nái fusutan en, da yu e begrijp san ai fii, ma efu yu á miti den sani de, da yu e bali taki, a fika en, fika en toch, yu e kii mi. A sma, den somen uman di de, den somen man di de, is niet makkelijk, is makkelijk gezegd, maar is moeilijk om te doen. Baby, wel een goedenavond. A wan gaan taanga sani o, te a sama nái begrijp. Soms, luku, mi na ala dei wan nyun umanpikin e chat mi fu relatieprobleem, bijvoorbeeld fu kande taki en e fu advies. Ne enke den e pai mi. Ma mi e gi den advies namo. Maar advies fu gi a no wan makkelijk sani tu. Omdat soms a frow e bel yu, eeye, da a man fu mi, da a abi taa uman, da a man fu mi, da a nái gi mi aandacht, da a man fu mi, mi e feti fu seks te u weli, a nái wani, da a man fu mi, da disi, ma i de ete. Taigi en taki san i denki pasa. Towe en. A tuu, ye, yu á fika mi, o fika en weli, te a saka de, noiti moo ai beli yu. Noiti moo ai app yu tu. Ma te yu o taki san, da fa a man e wooko so. Boi, o ma yu e wasi a sani bun gi a man. O ma yu e gi en op tijd, yu e daai en gi en. Boi, mi e du mi best ye. Ya, ma yu e boli gi a man op tijd. Boli dati na taki. A pisi fu a seks dati a nái mankei. San mi e saka en gi en. Da fa a man e kleur en so. Boi, so wan keli uman, ne a man e meke a grap de. No, yu mus tan holi doo. Kande wan fu den dei a man o kengi. Tamaa, boi, yu si a sani san mi be e taigi yu toch. Ei, san a kii mi anga kosi tide toch. Tamaa, boi, mi á fusutan en, yu á gi enke. Esde u seks. A sma na aandacht ai suku nanga wan presi fu rostu en ati, ma a no wani, a wani fika en partner. Te yu taigi en taki libi en, noiti moro ai beli yu, ma solanga yu e taki anga en, yu e gi en pikin aandacht, da constant ai kon e puu en kuutu, constant ai kon kosi gi yu. Bakadei. A o taigi en mars. Te a wani slijm kaba fu na a man bigin e pee anga en bobi ede. Boi. Sniper a wan wreed man ye. Mi be beli en wan leisi fu advies, san a taigi mi. A taki fu mi fika yu. Da a man de ape, ai, a kaka man, a wan wisiman toch. A kaka bonuman. Ai, di a de ape a wani en frow towe en. Zomaar yu kon teki advies a mi, go taigi yu man fi yu man kosi mi. A o gi yu wan persoonlijk sani, ma a ná persoonlijk sani, na wan vibes, ma na a fi yu. Yu mus bereken te yu de nanga a bun energie, yu abi a fii, èn te yu e taki te sma e focus yu, dan den e bron. Omdat saide den e bron? Omdat yu e taki den sani precies pe den de. Precies pe a sani de yu e taki en, dan a sma e firi leki na a sma, o, kande a go taigi en yere. Want fa direct di Sniper kon live, direct a bigin taki about a sani dati fa. No wan sma no taigi mi niks, is een goede energie. Gado taki mi meki libisma leki fa mi meki misrefi, a so a skrifi ini a Bijbel. Dati wani taki misrefi na wan gado, want Gado meki mi leki fa a meki ensrefi. Yu mus zuiver yusrefi, èn yu mus sabi fa fu go om nanga yusrefi. Yu mus sabi go om nanga yu firi. Want fa a genoeg omeni sani e psa, un e firi, ma un no e fertrow un firi, èn un no e bribi un firi, dan un e du san un wani. Dan baka dati, a gersi mi ben sabi, mi ben firi yere. Yere a laste wan fu en no. Euro, boi, yu si di mi ben taigi yu tok taki kande na so psa. Na so a psa werkelijk yere. A di Euro no taigi yu taki yu mars. Euro disi na yu mi e taki yere. Euro disi Darson mi e taki, a no wan tra Euro fu lon bigin taki. Si na mi e taki yere, a sabi mi. Na Euro disi Darson mi e taki. Na en mi sabi. Efu yu na naamgenoot, no go lei taki na yu mi e taki. Ja, dat is een beetje laag doen, na du pikin lagi even. Tegenwoordig, kon un go a ini a sound, kon un go a ini a sound splits. Tegenwoordig toch, a generatie fu nownow fout. A taa generatie di e kon moo fout. Efu wan man frow e waka gi en, ne yu sabi, yu á mu lafu. Ná lafu, yu mu fende en erg. Yu sabi fu saide? Ala den meisje fu a ten ya nownow e waka. Ala den meisje fu a ten ya e waka. Ala den meisje fu a ten ya nownow abi bangara. Fosi te yu be go tyanti wan mei, dan efu a abi wan man, dan a e taigi yu taki: "Kon ya, mi abi wan man." Nownow di a libi no e go, mi anga a man o paati. Maar mi o melde yu. Dan yu enke man, dan kande yu kan wraki taki: "Poi meki a sma go yere, a sma o kon taigi mi taki mi mu wakti, a sma poti mi a wachtlijst." Ma vroeg of laat, kande te yu á de na a sani de moo, a te yu de, dan yu kisi boskopu. Toen biifi seefi be e sikiifi, wan telefon no be de a modo so. Dan biifi seefi be e sikiifi, a te yu de ape dan yu kisi wan envelop. Ai, u be taki u o de. Ai, mi anga a man paati o, san yu o du? Yu e ferstan? Dan fosi yu o go baka, yu o luku efu in tussentijd yu no be feni wan sma, of in tussentijd yu wani a sma. Dan fosi yu o go luku fu yu anga a sma taki now, fu u taki fiti. Yu e ferstan? Yere wantu bigi klager dya, Sniper, a no alamala yere, yere dati Tyuri behalve mi. Yu no mus hari Tyuri yere, Tyuri wani taki mama pampan, dus efu a wan grap yu e meki, dan yu no mus poti Tyuri, want dan mi anga yu kan fasi direct. Want dan efu mi e gi mi tori, dan mi tori e bron yu bere, dan mi anga yu o fasi, want dan mi no dwengi yu taki yu mus kon arki mi tori san mi e taki. Ya. Na suma nyan kalaka ati e lala. Dan efu yu lati e lala, dati wani taki wan sani no e klop ergens. Want wan sma san no e waka, dan yu sabi fa a o piki a tori dya. Efu wan bunbun frow anga en man sidon e luku a live dya nownow, dan a o taki: "Is waar wat hij zegt." A o taki: "Na tru a e taki, den meisje disi e waka waka," want yu sabi taki yu no e waka toch. Dan yu e taki trots taki na tru. Maar a moment di yu bigin, a den sani ya meke mi á e lobi en. Luku en fesi e dede, luku disi, luku dati. Oh, a koko na en fesi e dede. Yu á span a koko na en fesi e dede, yu á sabi ofu a langa libi de a ini. Dan na di yu nyan e kalaka, dan yu ati e lala. Mi taki ala den meisje fu a ten dya e waka, a generatie fu nownow, ala den abi bangara. Aksi mi omeni de anga mi a oso, ma noiti wan dei den no boro nai wan man. Un piki mi ke mi yee. A di un na a koni fi en, fu di mi abi wan uman, dan yu nái towe uman fu e teke uman fu e towe uman, want dan wi enke man dan wi e go achteruit, wi á e go vooruit. Omdat manengee e meke fu lasi kaba. Dan di yu meke fu lasi, ala wan uman di yu go de anga en, yu mu bai disi, yu mu soi yuseefi fa yu bun. Yu denki a e kate, yu teke wan frow, bai omen sani, bai ala en boedel, poti ala sani moi, poti en tapu posisi, a go du wan sani fu kon fanya a libi fi yu, yu mu teke wan taawan, dan yu mu soi yuseefi baka. Yu daai dati du lawlaw sani, yu mu daai, yu mu teke wan taawan, yu mu bai den sem kasan san yu be bai kba, o ten yu e go anga fesi. Yu e ferstan? Dan a fu di yu enke man soms di yu no mus sani, dan soms yu e prei drungu. Ma a abi bepaalde move di yu e si, dan yu e si taki a move ya, a nái klop. A abi a wan di yu go luku du anga en, winsi yu ben wani meke enke yu o towe, yu abi fu towe. Ma a abi a move di a frow e move, a abi a parti di a sma e go tyari kon, dan yu e si taki a move ya mi denki en doti, ma yu no e go dikidiki omdat yu no wani, kasa a sani mus escaleer. Omdat a tuu na a tuu, èn a mu taki toch, kon wi koli useefi. Nownow de te yu tyari aksi, ala den man yu kan interview, bigin rij interview a foto. Den aksi den man fu den o taigi yu fa sani ya na tuu. Ala wan man di e tyari wan meid nownow, te yu tyari wan meid, san a o taki? Ah, mi abi mi man ye, ma. Ah, yu kan taki. Yu no abi fu span. Mi abi wan sama ye, ma yu no abi fu span. Ala wan man di e begi wan uman nownow na, mi abi wan sama ye, ma yu no abi fu span. Fa a no abi fu span? Yu abi wan sma, ne den no abi fu span, fa? Omen fu wi a ini a life ya taigi wan man so taki mi abi wan man, ma yu no abi fu span? A sweli o kii u, de ernstig yere. A omen fu wi ya taigi man kaba, mi abi mi man ye, ma yu no abi fu span. U kan de a contact, yu no abi fu span, u kan e taki. Ma fosi a generatie fu fosi ben e taigi taki nono baa, mi abi mi man, wi o poi taki. Nono baa. Te yu ben bai wan sani gi wan uman fosi, ne yu anga en no abi afspraak, a nái teke en. Bika a e fii taki efu a teke en a du ogii. Den uman ya den e teke en, den e daai en gi, den e bel yu, e koli yu, e daai yu, e lontu, ma a abi en man, na ogii yu du. A bun yu e du. Yu anga yu man e libi a osu, dan yu e pee gwe a wenki go teke moni a taa man a tapu uku anda. Ma a go a mi. A ogii yu du. Yu de bezig, a abi a dei di a man o go a yu. A no wan situatie fu kondre, u no mu law mi anga a pisi dati. Efu mi nái teke taa frow. Efu mi á be e teke taa frow, mi á be o abi voorkinderen. Den man fu nownow ná den kaw fu fosi moo. Den man fu tide a no den kaw fu fosi moo. Den boi de a ain, den boi de a skin, den boi de a oso, den yeye san e gebore, den boi nownow no gemakkelijk. Yu e taki a yu mofu a yu oso taki yu o daai en gi a man, te yu go miti a man yu no man opo yu mofu. Plus den boi e wasi, den wasi, verschillende wasi. Den boi di e wasi leki motor. Nownow ala man e wasi koo fu koo, yu enke a meid, te yu denki taki yu o daai en gi a man, te yu go miti a man ala yu ati e koo. A te yu gwe fosi dan yu e denki taki Gadu, san mi du? A ten di a man rei, a man sexy blow. Den abi man di abi gaan wreed, den e si te a sexy, a direct yu e feegete yu man. Te yu kon a osu a kwali yu e kon kwali anga a man, kon opo gaandi taki anga a man, ligei anga a man zomaar. Yu á e fusutan neks fu a kondee moo. Anga ala pe a man abi en frow, na ape yu e taigi en taki yu ná a tobi, yu e si puur taki a man ná abi peesi fu poti yu. Toku na ape yu e towe yu man a ini osu fu go tan a yu mma osu fu a man e kon teke yu e gwe seks e tyai yu e kon poti. Yu sabi omen uman fika en man, fika en man anga osu, go tan na en mma osu fu di wan taa man meri e kon teke en gwe pai pension e seks? Sowtu fusutan yu abi? Tamaa dan yu o lei taki a wisi den wisi yu. Tamaa dan yu o kon leg uit fa yu ben abi koloku. Tamaa dan yu go de ape e suku toobi anga a frow di a taa man di o teke, di yu ben fika, fu go de a yu mma osu fu e bolo go a pension ede. Taa man de ya, te a bow a osu fi en toku. A omen man bow osu ya, ma a nái poti uman a ini a osu. A man bow, a man ben taki a man bow wan hotel. Dan a man e bow a osu, dan a meki en bai ala en digital sani poti a ini. Dan te yu go, dan a man, yu e si en fesi taki a man no abi frow. Dan yu e poolo, dan yu e sloof yu uit, want dan yu e denki taki a yu o go tan a ini a osu de. Yu kan figi en puru ini yu ede. A man na tyari a e tyari yu go seks fi yu gwe fu wan trawan kon. Yu abi man di ati booko, na e libi anga uman, ma a man di anga en gaan bigi tyosu, na misbruik a e meki, na relatie a man e vernietig. Sensi di du fu en relatie vernietig, a man e vernietig ala relatie. Den sani de wi e sabi den. Te mi kon live, te mi kon taki tok, a no bari nen mi e kon suku. Un no sabi san e gebruik mi fu taki anga sma di abi en fanowdu. Ma efu yu abi wan bun yeye, te mi e taki yu e firi mi. Te yu e go live, efu yu oma de a krosbei, yu mus poti a sani na luid meki a yere. Dan yu o yere san yu granmama o aksi, suma e taki drape. Want a mama e firi mi. Ma yu a wan yongu ede, yu ede lekti, kande yu no e firi mi, dan na kosi yu o gwe kosi mi baka a telefon. Ma dan saide yu e luku a live du? Eswari, a kondee kon taanga, a man di a kondee kon taanga. San yu e du? San yu e du voor de kost? Want ala sama wani weri a kondee, wat doe je voor de kost? Te kondee taanga, yu nái suku raw heri fu poti a ede. Te kondee taanga, yu nái suku fu e kengi koosi ala dei fu meke snap poti a Facebook. Te kondee taanga, yu nái dyompo dyompo ala pikin poku di naki gbimi, mu de a ini anga nyun stijl anga nyun pata. Te kondee taanga, na moiti yu e meke fi yu feni nyan poti go a yu mofo. Nanga fi yu spaar wan pikinwan. Fu a dei di yu o siki of a dei di wan problema o de fi yu kan yepi yusrefi. Yu sabi san na a moo tofu wan? Omen fu den yongu meisje dya, den moni san den e fende tok, den ouders fu den nái fende en. Ma te yu siki, dan yu mma mus teki a pikin moni fu yu a bank fu go pai data gi yu. A moni di a frow e pina pina e go a wooko, a pikinwan di a e puu e kibii, dan a mus slow en uit bika en pikin siki. Noiti yu mma poti wan diri wiri na en ede. Noiti yu mma weri wan diri merk. Ala den sani dati na omen mali yu abi. Ma di yu siki, na a pikin moni fu a frow, ne a mu teke fu go pai data gi yu. Yuseefi no abi no wan kopercent fu den pai data gi yu. Mi no e strei kon taki anga man fu kon viral of disi. A mi a viral basi de, gi mi a nen kaba, mi viral psa kba. Winsi wan man yu o kon taki yu sani, koti yu skin, want dan den e strei koti skin, suma e moro drai a TikTok, mi no de fu den hel dati. Efu den sani dati a den sani dati mi ben e du, dan mi no bo gwe kon live, dan mi bo gwe meki pikin video, want mi kan meki pikin video tu tok. Den video san un e si na den sma status, na den belangrijk pisi fu den live den sma e koti. Dan den e poti gi den sma ini den lijst meki den arki. Ei, a libi tok. Yu á e fii en ete o, te yu de a ini a switi sfeer. Taki katafra drai tok. Yu e wani kii yuseefi. Te a tafa a daai, yu e wani kii iseefi. Ma mi o teki wan minuut, mi o dringi wan sani, mi wani si den hart. Mi á denki a foondoo u e foondoo mi te u á e like, te mi á e si den hart. Efu a tori e waka, mi mu e si den hart taki a onderwerp san yu e hori dya na 100. Ma te mi si a kon piso, dati wani taki a onderwerp á bun, na mi o abra en baka go a wan heri tra onderwerp. Fosi toch, te yu ben de anga wan uman. Mi o gi yu wan simpel voorbeeld. Un no o go ini wan bigi skaten, un o go ini wan pikin skaten. Fosi te yu ben de anga wan uman, dan efu yu e verdien bijvoorbeeld een simpel yere, yu e verdien 150. Yu anga a uman e tan, dan yu ben e gi a uman 100 kolu, dan yu e hori a 50 kolu. Want dan ini a 100 kolu dan a frow e drai a oso. Yu e ferstan? A 50 kolu na fu yu go a wroko nanga fu drai lontu du den pikin pikin sani. Fu te leki yu feni moni baka fu eind. Brada, nownow de, te yu langa a moni gi a frow, a frow e fii taki a moni di yu gi en na fu a du en sani, a no fu drai oso. Te yu gi a frow, a now a frow e ferwakti taki yu mu pai fu faya, yu mu pai fu watra, yu mu bai nyanyan poti ini oso, yu mu du dati, yu mu du dati. Ma mi si taki te mi p'pa ben gi mi m'ma moni, dan na mi m'ma e go a ondro woyo, dan mi m'ma e pai fu faya, dan mi m'ma e pai fu watra, mi m'ma e pai fu telefoon. Want toen dan a huistelefoon san ben de a modo tranga, dan a e go pai fu telefoon. Dan a e libi wan pikinso taki anga disi un butubutu fu doo a mun. Fu e go bai brede ala bakadina. A kel no e bemui moro, na fu te tra mun baka. Te a langa natuurlijk a kel e tyari wanwan sani kon a oso. Ma juist now, den man fu now e gi den frow fu now moro furu moni dan san leki den frow fosi ben e feni. En toch, a libi no kan kon tranga, a libi kon tranga, ma now a moni kon moro furu. Den man, den pikin boi fu a ten dya e si moni moro furu leki san den kel fosi ben e si. Èn den e gi den frow fu nownow fu a ten dya moro furu moni dan san den kel fosi ben e gi. Yu enke frow, yu enke frow. Kande yu e go a wooko bij, yu de anga wan man, kande yu anga a man no abi pikin srefi. Dan ala mun tapu yu e feni 5 barki euro. San yu wani moro? 5 barki euro is gelijk aan 20.000 SRD. Omeni lantiman no e feni a moni dati moro. Dan toch na ape yu e meke enke ben no now time. A moni di yu gi mi a sai. Mi sabi yongu meid di mi kan taigi yu taki ala eind van de maand en vriend e gi en 8 barki euro. Ete 2 barki euro nomo mankeri fu bijna doro 40.000 SRD. Yu a no minister. San yu e du anga en? Te yu feni a moni. Hallo meisje, pe yu de? Meisje, kon un go a foto. Ma yu sabi san e moo koti mi boo? Yu si san e moo koti mi boo? A man di yu ben de anga en fosi yu kon de anga a man ya, a tyari langa dan a ben gi yu wan 2000 SRD. A tyari langa dan a ben gi yu wan pikin 3000 SRD a yu ana. Ma now yu kon de anga wan man di e gi yu bijna 20, 30.000, 15.000. Ne yu e misdragi. Yu e sabi fa yu mus go om anga en. Dan fa? Di yu go de anga a man, iseefi e taigi en fa a taa man be e solugu yu. Now di a man ya e durf, dan yu e meke, yu e druk a man. Yu denki a e krap nownow fu go teke wan uman anga feifi pikin, fo pikin. Dan te yu go teke a uman anga fo pikin, dan na ape yu o kon merk op taki yu enke sowan vruchtbaar man, dan bijna heri yari wi e nai kba. Kon un taki a sani, pikin grofu, winsi oma e arki, oma e begrijp a tori e go. Yu denki a e krap fu go teki wan frow anga fo pikin, feifi pikin, siksi pikin, dan yu e sorgu anga den pikin, dan heri yari wi e nai, dan a frow no man de anga bere? Dan a o kon du leki na yu e du. Trouwens, a kawlo frow sabi taki a poti en kawlo bakra sani fu a no de anga bere, fu na fa den e kari den sani, fu na spiraal, fu na fa den e kari den sani. A ke wisiwasiman di a be e solugu yu, yu be e teke bee e meke pikin. A wan baka trawan e meke. Now a mi mus kon sorgu dati, plus dan yu no de fu gi mi. Yu o kon, no, mi á e meke pikin moo baa. A sani di miti mi fu pikin, a taanga te ya, pikin taanga fu solugu. O, dan mi mus kon solugu den wan de sondee mi o fende. Dus a mi e kon teke a revenge. Dan na ape bij yu o holi rekening. A tori disi mi ben gi en langa ten ini wan live mi. Na ape bij yu o holi rekening pe yu de anga dii fo pikin, na ape yu poli den pikin te. Yu e feegete taki den dda nái solugu den. Efu na a pikin. Papa, yu wani nyan? Yu wani stroop? Kon zomaar, kon gaan neti. Papa, yu wani bere? Yu wani stroop? Wi á e wooko. Fende wan sama e bai, wi e meke misbruik. A pikin nái kee fu angii, a á taki angii, ala constant wi e denki a dati a opvoed en, na te yu e gi a pikin nyan. Te yu e pompu en anga nyan, yu e pompu en so, ma na dati toch. A nái let op tapu den woorden di ai gebruik tegen a pikin. A nái let op fa a mu leli a pikin fa a mu taki kon miti a man di e solugu en. Ai fii enke a tyai saka beele gi en, beele anga pinda, beele anga kasi, beele stroop, meliki te, dan yu e fii enke na dati a opvoed en. Fa mi e taki ya, mi ati e boo mi. Bika mi á e taki bun. A den sani di wi e du meke mi á e taki bun. Da a te de da yu e fuka, ma yu á poi taki wan sani, omdat yu enke a man, a moment di yu o taki da yu o yee yu á lobi a sama pikin. Ma a ten de yu e denki taki boi, efu a be mi, a mi be abi den pikin, a mi be o soi a frow ya fa pikin e kweki. U kweki den pikin bun yee. Mi á taki yu mu dwengi a sama pikin fu kai a taa man paa. Ma winsi wan oom toch. Winsi wan oom a kan kai a man toch, yu á kan poti den pikin e kai a man nen en go booko unu enke neks á pasa. Efu na a man de bezig e handel anga wan fu den pikin, kande ai bali en, i be de a doose, i lon kon, san a du? San pasa? Da yu enke a man, da yu e fii so, yu e fii taki a sma ya e meke enke, dus a leti enke, dus yu e fii kon taki no man, yu á e fii frei moo. Yu e fii taki yu á poi handel, yu á poi yeepi a sama ya kweki den pikin fi en. Want solanga, efu solanga winsi i de bezig, so efu yu e bali a pikin, winsi a ini badkamer a be de, a lontu o si ede kon, san pasa? Enke a nái vertrouw yu anga den pikin. Dan na ape yu o wani kon, mi pikin a mi pikin. Fa mi de ya mi nái pia anga mi pikin. Wan man ne ya lobi mi pikin. Dan a mi a lobi. Ma yu si fa den pikin fi yu e go om di yu e taki a taki de. Ye, dan a moo betee mi tan sondee man, ma mi pikin, mi nái pia anga mi pikin. Tan sondee man no kon nyan gaasi. I pikin a i pikin, a i pia anga i pikin, ne sensi ten di a taa man e gi i bee, a nái solugu den, ne yu e meke gi en namo. Yu abi e si ete taki mi á wani pia anga mi pikin, mi á o meke pikin gi a man ya moo, bika den pikin nái kisi solugu. A mi di e solugu den, di mi meke gi mi, di i nái meke gi mi, di mi e yeepi anga den, a mi yu e kon pee nen man gi, a mi yu e kon pee fa i lobi pikin gi, a mi yu e kon pee fa i abi kofulu fu pikin gi. Pikinengee koosi anga dii fu bai. Te i si den, yu e piki den warra. Te i teri trowe a dape, yu o si taki. Nownow pikinengee koosi dii enke a butiki i go. Disi a kerpalani i wani go bai seefi, iseefi o si taki a siksi barki wan pikinengee buuku. Denki luku no, efu a fo pikin of feifi pikin no. Te fu alamala mi feni dri bruku nanga dri trui. Da i denki luku no. Fi i no e katranga, i denki a makkelijk. Un á mu e koli useefi anga a libi. Un á mu e koli useefi anga bepaalde sani. Un puubei fu libi a tuutuu libi. Winsi a o taanga fu yee, winsi a o taanga fu taki, ma a tuu na a tuu. Vooral efu yu a wan netjes man, da te i go de anga a uman tok, da a uman slordig anga den pikin tok, da te i go doo, wataa de a ini osu, kai a mindii osu, dwili de so, kande a doti. I denki a e knap, man. Yu enke wan hoselaar, yu enke wan sukumoni man, na fresi fresi i de fi i. Da te i kon a osu kon, yu e kon a ini tyobo ini. Ma te i si den uman de, te den poti den weave anga den nanga fu go a foto ganda tok. Te den sma si i, den e si enke na pikin luxe libi yu e libi. Den e si enke na pikin seeka uman e seeka i. Yu á sabi fa ai masi a osu. Yu á sabi fa ai lesi. En soms, yu enke man yu e meke pikin anga uman bia. Ma te a langa kon yu e denki taki boi, san mi meke wan fowtu a ini mi libi. Dus a ná a pikin ya i lobi. Ma a type sma di i go meke a pikin anga en, da hopelijk yu e si taki i poti a pikin ya ini wan probleem. I poti a ini wan sowtu lasi. I go meke poti a ini wan probleem. Man, a no moi fu uman a ganda poolo gi uman, da a kaba. Te i si wan man, soms kande yu o toobi wan man, yu wani teke a uman fu a man. I no sabi sortu hebi yu e go suku fu teke. Kande na a man de wan abi baka fu a hebi de, yu ná abi en. Te i si wan man anga en frow meki moi foto, we post, da yu e bigin e poolo taki mi wani a uman fu a man, a uman ya moi ye. A moi. I á wani siibi anga en, ma libi anga en kowsi no. Libi anga en meke u luku no. Èn mi o leri u leki manengre wan sani fi i sabi tide. Te i go libi a ini wan osu, a momenti di i si taki uman pikin lai ini a famiri, èn na Umasma abi zeggenschap, mannengre no de ini a famiri. Yu mus sabi kba tak' a oso dati de 100%. Na wan onbetrouwbaar oso de dape. Den umasma san e luku a live now firi wan fasi, ma a ini a tu umapikin na e regeer. No denki mi tapu stowtu efu yu no ferstan san mi e taki. Sma san e aksi mi san na fu unda mi fesi de. Na den wijze woord mi e gebruik nownow, arki, na den dei fu na mi fesi de. Taki a ini Ndyuka tongo kon u yee. Go libi a wan osu. Wan dei, wan osu di yu go libi, ne en pikin e taki fu a osu de, yu á o feni wini. Natuurlijk, yu no man feni wan fasi. A tuu, a tuu. Fa te yu enke man go libi na osu, da bijna yu e wani taki anga tante, yu e wani taki anga madre. Yu no e wani miti padre, yu no e wani miti omu, want yu e bari man no kon plei waka. Broer. A yu anga a man mu taki. A yu anga den man fu a osu mu taki. Ma a manengee enke yu, a den o soi yu tu. A man e taigi yu taki nefo, a neki yu e kon teke yu, a yu mu kon teke man. A sama fi a spai de, mi a oli. A sma no makkelijk. Da yu o bigin e denki taki a man, dus a man na a tu a man taigi, vooral a man di de anga frow. Yu e ferstan, te yu go libi ini wan osu, na anga den man san libi anga frow ini a osu, anga den man dati yu mu tori. Go gi tori anga man na oso san no abi frow, man dati na kei moro. Efu den man no e wroko na a moni, den man na so, man feni wan, solanga a man feni wan sika. Nownow go ali, go tabaka, go taa man solanga a feni wan tabaka ali. Ne en busi panto gi anga yu. Ne en luku pasi fu a go du ogii. Man o kon taigi yu. Sabi taki solanga a go du a de bun. San go du ogii, tyari bom tabaka anga en gi en. Yu de o kon soi yu. Èn dan meestal libi a ini wan osu, den moo keli omu, den moo kai den omu. Omu di e moo gi taki. Den man dati yu mu wani, den man dati yu mu peti, den man dati e invest. Solanga yu no e invest, yu e taki bigi. Solanga yu no abi, yu e gaan nengee. Yu si wan man na moni, ma a e gaan nengee, wisiwasiman. Ma te yu e teki verantwoord, yu automatisch gaan nengee, omdat yu taanga, meke moiti yu e wani dondon kiki anga sani. Te yu a bai taigi fu den spai, kakeli. A man de e taki a tu. Si fa yu e go teki anga fu mi de, mi a o seefi, a yee fa omu fu mi de ba. Yu de yu waka, ma yu de na man di e taki a tuu, no wani yu go moksi man di e taki a tuu, gi enke fa a sani. Wan sma kan moksi fa a wani, a kan keri fa a wani. Solanga yu no trefu a sma, yu abi problem yere. Solanga yu abi baana, sma de baana, un no man abi problem, no e besta. Da a sma no de hon. Un si tori ben tyari kon ini wan tori wi e gi man, men sani ini wan. Ma libi anga uman ya, ma yu nái go gi man di no abi uman. A man o lawlaw sani, a o lawlaw sani, omdat a no abi uman, a man no gebruik en fu uman. Den uman meki wan fout, omdat genoeg toch. Yu si den man di e wani verantwoord. Yu lobi den man de. Den man di e wani de anga wan osu hii dei, e meki lobi anga den uman, na yu lobi den man de. Den uman e booko dya. Den uman e wani mi, da uman e wani a mi abi konki. Da uman e wani a mi dya. A poti a libi a we si. Omdat te yu bigin hori yusrefi gi a frow, a e si yu leki fri. Te yu bigin hori yusrefi gi a frow, a e si yu leki wisiman. Yu ekte waka, waka te da yu waka doro a limiti. Mi na yu waka. Biibi di ben e lon yu kee, den peesi e gwe, fi yu e gwe a den sama kee, fa a fusutan yu. Te yu waka a e si vriendje. Disrespect. A ben e suku a yu, fende en, a na yu dere moo. Da yu sa sabi now, da den oude langa yu. Eeye, di mi be taki, di yu be ligei, ligei. Eeye, a ten di yu be ganda. Ala den sani den meki. Da yu e denki taki pasa anga a libi. Den sa so a libi ya. Te yu denki, oké, yu oké, libi a tuutuu libi. Da now da a e tyai yu go poti a libi di yu be e libi, yu mu libi en. Ma dan kande gwenti, bigi ba e gwenti. Moeilijk sani. Gwenti moeilijk, yu si te gwenti wan frow kba, yu e skroi. Soms yu e sa te yu gwenti frow, da a frow o lawlaw libi. Soms frow e libi omen yari. Wi gwe ini a gwenti en te wi o libi, libi a libi no, no wan sma e kapu gwe. Da yu taki da na abi fusutan. Frow na abi fusutan. Omen frow toli, wan persoonlijk sani mi e taki. Vooral den koti meid. Den bari en gi a sma taki vooral den koti meid. Te mi be yee wan, a sabi fa taki na yu libi tika uman te du ogii gi yu. Is het waar? O, meki den koti, maar trouwens, ik ben ook een beetje koti. Kosi a den srefi. Fabienne fi a ye no na ala kaye. Fabienne fi disi ba ye no na ala koti kaye. Mi á mu suku. Wi a tu, efu weli mi de a tu. Fabienne na ala koti kaye. Mi á mu suku. Wi a tu, efu weli mi de a tu. Mi Kotika meisje krasi tumsi. Kotika yu anga en kan libi, yu kan bai ala san yu wani gi en. A e ferasi yu wan dei. A tu ai. Kotika uman a wan sowtu problema uman. A yuru di yu á wani a Kotika uman, ai lon a yu baka, ai sloof en uit ala sowtu fasi fi yu anga en de. Te yu de anga en tuutuu, da ai bigin du lawlaw sani. Kotika uman lobi concurrence, i si te yu abi wan taa uman, a Kotika e sitee ete, ai seeka ete, boli tapu nyanyan, ala sowtu sani, ai seeka a kete, ala sowtu sani. Fa yu e de fi en wawan, ai si yu enke vriendje. A gei enke den e wani de a ini bed ala yuu. Yu abi uman di nái focus betee libi. Yu abi uman di e focus seks. Na a man di e seks en moo switi anga a man di ai wani libi. Yu abi uman, na a man di e soki en moo switi anga a man di ai wani libi. Winsi a o gwe nyan alisi anga wataa, dati a punt twee. Yu mu taki a mi taigi yu. Èn sowan uman no abi kans fu libi anga man, omdat solanga a libi anga yu, yu e seks en switi, a fu a pisiten de yu bun. Ma a moment di a pina pina waka, ne a man de seks en moo switi, na a man de e toon mi en gadu. A so omen uman e taki titi nái fuu bee, ma omen uman towe man ya fu titi ede. A omen uman e taki te den de a ini a menigte, te den o pee mi a bunbun sama, sama mi, mi á de anga a sani de, i kan seks mi switi fa i wani, da efu i nái solugu mi, da san mi o nyan? Ai lei. Da saide meke waka de? Saide meke uman pikin e waka? Efu na titi e switi gi yu, bika i de anga wan man a osu, a man e solugu yu, ma da saide yu e boo go seks wan taa man? Efu yu o kon taigi taki titi nái fuu bee, sama wi e holi voor de gek? Na Kotika sama, Kotika uman á du sani anga mi o. I sabi san mi nái kaba fusutan fu umanpikin? Wan gaan bigi fowtu umanpikin e meke. Yu o waka anga wan man, ma i de a ini i man osu, ma yu o waka anga wan man. Da kande yu e lei fa yu o go uit, yu e go a dansi, ma fosi i doo na a dansi, da a man di yu e waka anga en, da a o rei teke yu. Da wi o go du sani te u kaba te, da a o saka yu a dansi. Te a o saka yu, efu a snap, i meke wantu snap, efu a ini a dansi, ofu yu o go a ini a dansi, i meke wantu snap te wan pisi. Yu bel en, yu dyompo a wagi, yu go didon, a teke yu tyari, teke tyari kaba, a kon saka yu a dansi te yu kaba. Efu yu á luku bun, yu e pee bunbun sama, yu bel yu man di didon a osu fu a kon teke yu. So bun, a mu si taki na a dansi a kon teke yu. Te a kon teke yu, te u go a osu, yu á poi du neks. Weli, weli baya, dansi en. Weli, te bika yu ben du kaba, yu á poi du moo. Yu kon didon, yu go si gbingbing na a man se. Da yu nái denki taki Gadu e luku, yu nái denki taki karma e luku. Yu denki taki son swa den uman e siki, a taawan e gwe a data, a taawan buulu e naki, yu denki a kon. Na a natuur e wooko anga den, omdat a abi a sma di anga en e libi, a abi a geest di a abi toch. Yu o fii, yu o lijd eronder, ma yu no sabi. Soms yu e denki anga sama yu e du. A man de seefi, da kande ai soi mofu, ai taki mi e naki a wroko fu en. Bepaalde aanrijding e meke ya, taa man e dede dyow, taa man sutu man onschuldig ya, da yu e bali kees, a á du sani baa. A man di dyuku en de, a á du sani anga en, ma a du sani anga wan taa sama. Saide meke den taki ala san yu du na leti na grontapu dya yu e kisi yu pai. Fa mi de ya, mi a ná voorstander, efu mi abi mi sisa, ne yu libi anga man, ne yu e du lawlaw sani, mi e kon fon yu. Mi á sabi fa bepaalde man e libi so, u e abi sisa, da den sisa fu u e motyo, den e de enke bangara, da u e ondersteun den. Fa mi de ya, ne mi sisa e waka gi en man, ne mi yee, mi e kon fon mi en mars. Da a man di e kon teke yu de, da ai saka yu baka na a dansi moo, yu a rei fu en gwe. Te yu kon a osu, yu hati yu man te, yu á wani a man holi yu. Bijna yu á wani si a man, want a fasi fa yu e firi, yu e geniet dape, yu e firi taki na dape a libi de. Yu e fusutan, yu e fii taki a dape a libi de. Da a man de e lief. Winsi san yu taki anga a man, a man e go mee, omdat a man e profiteer fu yu. Ma a ten de yu de a ini wan don en, da yu o gwe leg a man uit te yu toli e switi gi yu. Yu sabi omen sani a man de du, yu sabi omen sani a boi de du, mi á wani en moo. Mi á de anga a sani fi en de, mi e fika en, a wakti mi e wakti, mi e gi en ruimte. Na te a man e taki ai wooko, a wai yu kon gbai, gbai, gbai. Ma intussen te a man e gbai, gbai, yu sabi bunbun taki a man abi en frow. Na ape yu anga a man e de a ini wagi, te a uman e bel, yu e merk op taki a ná a man frow bel, di a wan hii taa meid, èn dati yu e accepteer, yu á e taki neks, want yu e pee bunbun sama, yu e sloof yu uit. A ten de yu e buusi a man fi yu di e booko ede anga yu, anga a libi. Taki san, a no e waka even yongu. Da yu o du soms te enke yu anga a man fi yu paati, da a man di o pee enke a o teke yu, a o teke posisi. Ma dati a teke posisi, da yu o si den hagu nanga den dagu maniri fu a man dati. Èn da yu o si taki a man dati no wani yu go a dansi. Da yu o si taki bijna te yu go a yu mama na wan probleem gi a man, omdat saide? A man sabi toch taki a yuu di yu ben de a ini yu mama osu, yu ben e pee enke yu ben e go a yu mama, da a ben e rei kon teke yu. A man sabi toch taki yu ben e pee go a dansi, da a ben e rei kon teke yu. Dus a man now no man fertrow yu fu den sani san yu anga en ben e du. A den fowtu de, da a now yu o kon bali, ye, di mi anga yu ben bigin, yu ben de enke bun, mi á ben si den mani ya a yu. Èn zomaar, winsi fa a man fu mi ben tan, da a man fu mi ben moo bun, bika a ben e weli mi ede te mi ben e go a mi dansi, a solanga mi ben melde a fesi. Bigin fu wan libi a switi sani. Te wan sama o pee bunbun sama gi yu, ai go mee anga yu. Da wi o drai lontu, drai lontu, da a man dati o libi yu, da yu o teki wan tra man, da yu o teki wan tra man, te anga lasi yu o stress out. Te anga lasi yu á luku bun, yu o suku deesi fu kolo yu man oli now, bika yu no man fende man fu oli bunbun fasi enke fa yu ben de anga yu bunbun man. Te yu yee den e taki a meisje de ben de anga en bunbun man o, na waka libi poti en so. Na den sani disi, want soms yu no e sabi taki yu libi o pori. Mi e howpu un e begrijp mi. Mi e howpu un e firi mi. Suma no like a page ete, like a page, go abonneer na a page. Ya, meki a page gro. Un lobi den tori tok, meki mi si wantu hart no, un saka lobi gi mi, un saka lobi gi mi. Mi no e taki sani fu populariteit, mi e taki sani fu sma teki leri. Ma mi no hori en tumsi langa tu, omdat sani e bereken tak' ala sma e go uit, mi srefi a libisma, mi o go uit.